kopi. Cik, cik.
dorang so masuk do pehita di parminggota adong sauti nalo siapa botohonon tu amang do dainang tu sude hita anon taringot penyerahan pelian di siamun nami ma tu sama pasatamu bentuk amplop pelian sada dua pasatang ma sebelah siap birang ni paragedda songoni ma bawa-bawa di hita. Selamat hari Minggu madihamu. Selamat hari Minggu. Hurian itu kata sadarion masuk mahita tu minggu okule. Topik ni minggu ta sadarion ima haholongi ma debata ala debata jaho bado pangodingota sai diramoti do todita alani ikon marhaposan tu ibana mahita debata jahoba do pargogo dohot lobu-lebutta marhaposan tu ibana do rohatta asa marolopolo marohatta jala pujian ni edetama ibana ngertang yang mahita di bagasar rohatta be. Amen. Mari de mahita sian buku ede HKBP nomor sia tai dehon ayat sada dohot ayat onom. Oh
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di perbadian na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Sa itong dumamerengi matak kutu Jehovah, ay iba na dumangenet patus yan jorgong, sa idupak kumaahu, jala asiro ham diahu, ay pujung jala dangol doahu, hodo ale Jehovah, dihalungut rohaku, ali di batakku, marhaposan tuho doahu, say unang paila au, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami dan ibadua gijang, para sirohan na sumurong, na madok mauliati dohami tuho, siyan nasa rohanami, ala diliako anak nguna sasadai, tuha matean humokop pami, asa unang mago na porsea di ibana, alay asa hanguluan saliling-liling na di inasida, tatap mahami, ali amanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati goran di hami, say sama dosa nami salut, ala ni pilihan na sundenggan na pinilihon na humokop hami, say paeleng mapinggolmu tumangihon jala asima roham di hami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian buku Eda nomor 20 taidehon ayat 2 dohot ayat 5. Patik dihita di minggu tasadarion, imasian pesalmen 57 ayat 10 songonon ma didok disi. Hamu ale akan makahulongi Jehovah, say gigihon hamu manajat, iba na do siramoti todi akan niasianna, say paluon na do nasida sian tangan ni parjahat, atong rak mangidugo kumahita siya tuhata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na obar to patikmi. Amen. Mari dehita sian buku Eda nomor 450 taidehon ayat 2 dohot ayat 3.
siani tuhatta di bagasan roha na hukom tatopoti madosatta nagodangi tu adopan ni debata asa tamahita majalo bagabagana taringot tu hasesan ni dosatta martang yang mahita ale debata Jehovah saitong do mangaranapi matanami do pakko ala tu hosabing do mahuraja rohanami sian hodo roha tuaon nami alani goarmu ale Jehovah saya marpamuati maruham di dosaku aitung nabalga doi saya tata madangol hondohot ngaluton jala marpamuati maruham di akka dosaku sudena tarlumubi sahatu tikion tungpe dok na tapapor saton alani sorimago covid 10 na masa di Portibion alai debata totong mangrupihita manauni asa totok kita manahan sahat rodi ujungna sai urupi mahami ale debatani hatuan nami ala hamuliaun ni guarmu jala palua mahami jala hukupi dosa nami ala ni guarmu ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar parasi jala partalup ni roha jalan na basar doho sai marpangulahi maruham midahami diba ini sai sesama sude dosa nami danga dong hupangasap kami dukon ni asin ni roham hati goran na pinatupan ni anakmu don na hupangasap kami tujolom diba ini pasonang jala apuli mahami akan nani hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hata baga-baga taringo Tuhan sesan ni dosa song nodo hatani Jehovah mono tung adong manang ise namar dosa adong do pangodianata di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai jala ibana do pardengganan taringo tu dosatta alai dada holan taringo tu dosatta do taringo tu dosa ni salhut Portibion hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari dehita sian buku edel nomor 820 sidat 820 siat ay dehon ay sada. Oleh
Hatani debata nagabi turpuk di mingguta sadarion, tersurat di Matius 22, mamukasian ayat 27 satu ayat 40, tajahama masika soring, jadi didok Yesus ma, siha holonganmu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, doho sian nasa roham. Ido patik raja jala parjolo. Alai dos do argani napa dua honon, siha holonganmu do dongan mi dos sondirim. Patik na dua ondo mangakam nasa patik dohot hata ni panurirang. Ima sahatna martua do akan atau mangiun hatani di bata jalan no peopsa. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 200 sia tai deon ayat sada dohot ayat 4. Tidak kema haporsiaw tay songunda ni hatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion ramahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi dotanon. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahuba na sasadai iman tubuan ni si Maria nagabi-gabi siato di porbadia adorang suabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban waturu kungkitanon, na mula mangulu di are patuluhon, na manay tu surgo, lau hudul tu siyamu ni di bata Jahuba, amanay pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pa imamula sogo kotanon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea dito di perbadia jala dong sada huria na badia huria hatapan di hala Kristen akan na badia doho di hasesan di dosa doho di hatai na madok mula mangulu sogot daging ni halak na mate doho di hanguluan na sora sudah. Amin. Tapi gima titing manang buah-buah di parminggota sadarion ima tanggal 7 Maret 2020 sada na parjolo
Di pabotohon tu sude ruas ni huria saliling masa pandemi COVID-19 titing dang pola di cahahon sude. Napaduahon di pabotohon tu sude ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap saliling masa pandemi COVID-19 dohot peraturan PSBB alani permingguan di HKBP Cipayung Cilangkap di Patupa matulu hali permingguan. Ima pukul 6.30 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Batak, Laos live streaming. Dohot pukul 10 WIB bahasa Indonesia, Laos live streaming. Jala perminggota tong dope menghitung protokol kesehatan nani aturan ni pamaret tata. Napatuluhon, mardomu ala ulang tahun HKBP Cipayung Cilangkap patulupuluhon di bagasan bulanon alani pinangido hamima tu sude ruas asa tapasahat ma amplop ucapan syukur ulang tahun huria songon tanda lasni rohatta di pangaramotion ni debata tu HKBP Cipayung Cilangkap tapasahat ma amplopi marhite parhalado sektor tabe manang langsung ditaruhon tu kantor gereja. Napapaton titing naing marbagas manang titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma Lady Karunia Boru Simanulang Borni Amatta Dr. Andus Wahner Simanulang nahinan tubuni inatta Lindawati Boru butar-butar ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan SMU 64 nomor 76 Cipayung Jakarta sektor 6 Dohot Orwana Ricky Ricardo Sirait anak Niamatta Situa Ardin Sirait SH Tubun Inatta Saudur Boru Nenggolan ruas ni HKBP Pondok Gede Sian Huta Perumahan Lavender Blok A nomor 10 Jakarta Timur. Ima di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 pukul siawib di HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede. Napalimahon. Di hari Minggu tanggal 21 Maret 2021 di Patupa Huriat Tado Padidion Nabadia tu poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata ima di permingguan khusus masuk pukul 11.30 WIB. Nani dohotan ni akan atoras naing mabuan yang anak konna terdiri dohot keluarga dekat. Mardumutusi hupang iduhami ma akan atoras na naing mabuan yang anak kon terdiri asa di daftaron matu kantor gereja marhite napasahat formulir pendaftaran. Jalaboy ma tajalo formulir pendaftaran ini tu parhalado sektor tabe manang langsung sian kantor gereja. Napa onopon di hari Minggu sadarion papungot tado amplop persembahan awal bulan jala tapasahat may anon tujoloni langgatan rap dohot pasahaton pilihan 1A 1B dohot pilihan 2 dung sidung jamita. Napapituhon di Minggu sadarion papungot tado sumbangan Ibu Ilu Manetek tu keluarga almarhum Mary Aruan Manang sektor Tolu. Jala tapapung mayan non dung sidung perminggota di joloni pitu gareja. Napawaluhon mamuka sian ari Minggu sadarion gabi calon situado di tongani HKBP Cipayung Cilangkap amang liston Manaor Lumban Turuan alamat Jalan Budi Murni nomor 60 sian sektor onom. Tatangyakom manasida anggiat boy tulus di ulahon sude akka ulahon di pasahat tu nasida asa hobar tu tiki na boy ma musena sida majalo tohonan hasituan laos kupangido hami ma asarona sida tujoloon rap keluarga laho patadahon diri.
Shalom, horas marita sa Sudena. Parjolo tarmamolate to materi bataan mga letiki no perihita rohay pason. Bohita marpungu di bagas jor tatolo mamuju garna pasang garna nakpe dalam kondisi pandemi dope. Parjolo patado kami diri nami nagabe calon situa hamisian sektor onom. Au namargoar liston manaur lumban turuan. Nahualap bor ni rajai teorus borusi manulang. Di bahasa-bahasa tuhat taro di habi tolu dak danak. Sada mei dak danak boru, dua danak bawa. Kami maringanan di Jalan Budi Murni. Manang di sekolahan Budi Murni. Kami masuk sektor onom. Mulai mari tu hatta jala omma pangidon nabi gomostu hamu amang inang. Asa jalo hamu mahami nagabe calon perhobas. Calo situa di huriata anggiat gabe bui sahata menno gabe perhubas nahot di huriata muse mulai masuk ni majohera pertindakan siak kami tuhatta ma nama masu ita horas mari hita saluhna Tuhatta dohot maulia tema di nasida na para dia roha do pikiran nasida saya margu kumana nasida mangulahon tugas dohot tanggung jawab di huriata. Tau duti mau sema redde, ima edde buku edde nomor 20 sia, tai dehon ayat sada dohot ayat 2. Dami ni dibata na sumurong siyan saluhut roha, ima mangaramuti, ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tu akka na marminggu nuaing di bagas nabi, manang di dia pe hamu nuaing, akka nama dohoti permingguan live streaming on hupasahat ma horas berita nauli nagabe ojahan ni jamita di mingguta sadarion ima namarguar minggu okuli di enet ma sian 2 Musa bidu 20 mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada 2 Musa bidu 20 mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tapai huti hutma di bagasan rohatta songonon ma hatani debata.
dungi diaturkan debatama sude akka hataon nin nama. Audo Jahoba debatam na parwarkon ho sian tano misir sian bagas perhatubanan. Dang jadi marakup au adong debatam. Dang jadi bahenommu di hoga naganaan manang sumat-sumat dia na di banua kicang nang di tanoon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Dang jadi ho marsobba tu debata, dang jadi ho marsobba tu nasida, manang uluammu nasida, ayau do Jahoba debatam, debata parimas, na mangalulukon hajahaton ni ama-ama tu akka anakna, ro di sudut patuluhon, dohot paupaton, akka nasuguroha, diau alai asido rohaku di akan na maribu-ribu akan na makaholongiau akan na mangaraduti akka patikku dang jadi dohonommu guarni Jahoba di batam anggo sian yang niruha ay say na kuna toro ni Jahoba do manang ise na maddo guarna siyan niyang ni rohana. Ingot tamuma ari sabat lako pabadia hotsa. Onom ari mahamu mulaulaun jala bahenonmu nasa ulaumu. Alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di batam doi, dang jadi bahenonmu di si agia aha ulaun. Nangko manang anakmu, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, nang nasorak tuho di bagasan hutam. Ay dina onom ari do di topa Jahoba langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian ma ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu Jahoba ari paradian nananai jala di perbadiai ima sahatna di dok Yesus tuhita nomor 2 ima naulo manangihon hata di bata jala mangulakon di bagasan ngulu siganu pare hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tuhan Yesus madok nomor 2 ima naulo manangikon hatani di bata jala mangulakon di bagasan ngulu siganu pare. Minggutta sadarion marguar ima minggu okuli namar lapatan ma saitongdo mangaranapi mataku dopa Jahoba. Pandanganku kulayangkan kepada Allah. Hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dung haruar bangsa Israel sian Mesir jala di tariparinasida do laut songon nong taboto marhite panidangion ni Bibel totugo do halongangan di si
Holan boy na sida meninggal kon Mesir. Ipenung halongangan. Ala manghuton hajol mautang mungkin nasida boy haruar sian Mesir. Ala kekejaman ni Raja Parau. Manang Raja Firaun di hati hai. Boy mo say gabi bula dua laut. Ipe halongangan do. Boy na sida mangan merhite pidong sigat na padedekon si panganon tu na sida ipe halongangan. Boy na sida minum na mungkin haruar aik siap batu. Ipe halongangan. Hamu dongan au cugari hitara salah satu dadohot di tonga-tonga ni bangsa Israel na taripari totu sukunot tama di bagasan dirita ise do ulading nagabe tokoh di balik nion ubahin nagabe buhi hita taripar. Pasti ada tokoh di balik layar ini. Molo tatoton opera na julo manang drama. Molo dinggan operai mardalan manang dramai. Pasti ada di balik layar itu yang mengendalikan sehingga berjalan dengan baik. Tentu dohodon mak pasti ada sutradaranya. Alai hamudongan bangsa Israel tak songoni. Saya dipikirin nasida do, hahebaton nasidai. Paling sebatas si Musa, oh hebat si Musa. Tak ada orang seperti Musa yang bisa memimpin kami. Alai kolat dibereng adung nama sadak pastruhan nasida maul nasida makilala mangalulu si panganon maul nasida makilala mangalulu si inuman gabe dilapati maah Musa ini tidak benar ini sebagai pemimpin. Undang-undang daksiat Tuhanon. Alan ima hamudongan gabi dihasogo homma si Musa. Mangalualuma si Musa tudolok Sinai. Jala sudedo hitam apotoy. Dia lualuhon si Musa ma sude akka pangalakon ni bangsoy nong maralo tu debata nong mangguhumi ibana madok na poso ni debata las ima amudongan di pasah di batama patik nasapului las ido di bahen lembaga Alkitab judul ni bidu 20 ayat sada sahat rodi ayat 10 itu patik nasapului atau hukum yang 10. Tentu neng dohodon nun di batama atong molosongoni dak takkas hape ditada nasida na debatado manugu-nugu marmudu-mudu na mangurupi nasida taripar sian Mesir. Atong batada kon ma dirikku tu nasida merhite-hite patikon. Ainung nga dibahen bang suibe hamudongan gana-ganaan nong takkas taboto patung lembu dari emas. Lemsuguma rohani si Musa mamereng pangalako ni bang sui.
Ay ikon na di rohanay do saut. Ikon debata na buhay yatur do. Kenapa bangsa Israel harus membuat patung? Karena mereka ingin Tuhan mereka itu mereka bisa atur. Songon edde nahyata bege tak gendong kemana-mana, tak gendong alani holong ni rohana, tu orwan nai, tu halek nai, saya nang ibu buam halek nai, tak gendong kemana-mana, pate nang mak. Bangsa Israel peneng mapahin di batas ni ibahib magana-ganaan alani ilomokku ma tu dia neng buanokku molo sogoro haku hutinggal hoko. Tuhan marah. Tubuh ma patikon. Didok ma audo Jehovah di Batam. Naparwar kon hosian tano Mesir sian bagas perhatubananmu. Tuhan memperkenalkan diri. Tersongon amata liston nakin isena sida alani dipatada kon mak dirina aku liston istriku baru manulang anakku sekian alamat rumah jalan SMU sektor 6 di patadahon di batape ujung naga beti di patadahon mah aku ini Allah yang mengeluarkan engkau dari Mesir dari perbudakan asa Peter songgot rohani bangsui bukan karena kekuatanmu, bukan karena kehebatanmu, tetapi karena Tuhan. Alani didok mamuse dang jadi merakup au adong de Batam. Tidak ada boleh Allah lain selain aku. Kenapa lu bikin patung-patung untuk disembah? Kagak boleh. Hanya aku yang boleh disembah. Ikon au do si sobamu naso jadi bahenommu gana-ganaan gabe merakup au bahenommu gabe adong muse di batana asing. Jangan. Dang jadi bahenommu di hogana-ganaan manang suman dia na di banua kicang nang di tanoon rodi na di bagasan aik na di toru di tado. Itu sebabnya gereja HKBP dan gereja-gereja Protestan pada umumnya tidak boleh ada patung-patung berupa apapun. Baik di dalam gereja, baik di luar gereja. Patung Yesus pun tidak boleh dibuat. Kita tidak boleh menyembah patung yang menyerupai apapun. Kan itu, hamudongan. Mula di gereja tetangga kan dakulan patung ni Yesus patung ni si Maria pe ibain isobba-sobba iba siu huruf nai dukoni ibain muse tu huruf na kagak boleh horung-horuk tapi mula mersilang dan boy biadong gatung Tuhan Yesus di salipi pilihlah kalung yang bersalibkan tanpa Tuhan Yesus. Karena Tuhan Yesus itu sudah di sorga. Tuhan Yesus tidak tergantung. Alani molo adok koruk-korungmu mersalib adok Tuhan Yesus nah berarti iga tukoko terus Tuhan Yesus sih. Berarti engkau membuat Tuhan Yesus terus menderita padahal dia sudah meninggalkan penderitaan itu. Molo terpaksa
ikon adong patung, yaitu hanya sebagai hiasan tanpa perlu kita menyembah itu. Ditarutung ngasa ngajongjong pondasi patung Tuhan Yesus. Udah habis berapa miliar uang dari Pemda. Dak pula do sian salib kasih di atas berita. Sudah berdiri kokoh. Tapi akhirnya dibongkar. Nggak tahu kenapa. Apakah kagak ada dana? Atau mengajak orang-orang supaya tidak pergi ke patung. Tapi kita harus pergi ke Tuhan Yesus. Idonan idon ni Tuhan Yesus ujup-ajupang ibadah dohot boru si babi jalang. Dan di sumur ni si Jakobi. Ngapa kau pergi ke gunung? Kau tak kenal. Dia sudah ada dekatmu sekarang. Aik hanguluan. Aladima hamudongan dang jadi ho marsobba tu nasida. Ibaheko gana-ganaan gabi marsobba ho. Idona jut hujamita kon mololau kita tu samosir terlumobi tu buhit. Na guda gadisi gana-ganaan patung. Alenga hui jamita hotong bison. Hudo. Tu nama jagai ay oto mahamu. Ibek kamu gana-ganaan manobba di bata nasotinadamu. Hape nungaro Tuhan Yesus si palua. Hamu do na oto. Indah itu aku. Bahasa niku. Ay hamu par Jakarta do na rotuson manobba-nobba. Isuruh hamu par Jakarta kami membangunon. Enaklah. Kami dapat gaji. Bulung ni deban nami pe. Gabedang beholan. Ipat deban opung nami. Ngadohot gadisod nami. Ala ni hautom mu par Jakarta. Inna mo say aku. Doa kabunga-bunga nami pe gabelakku ma. Ala ni hautom mu par Jakarta. Inna mo say. Tulu kami. Padita dua. Sada evangelis berjuta. Trio si majuta. Ipa oto-oto. Ibagasan rohaku atau tutubah. Ayak ka narodo HP na manobba-nobbay. Ate tung adong do hita tong nalautusan manobba. Ong gua tikitang naning manobba. Mau cari tahu bener dah ini banyak patung. Kan itu. Tuho do HP. Tinggal pilih. Adong do nama masuk-masuk. Kan ngau jamita hotong. Molo na pedek na naroy. Songon malupak-lupak ma. Asa dais tangan ni patungi. Ay kundes din na si majujungi. Asa daputan pasu-pasu. Bayangkanlah. Orang Kristen masih lagi mempercayai seperti itu. Turpukon madok. Jangan kamu menyembah apapun. Kecuali aku. Di bata perimas. Nama ngaluluhon hajahaton ni ama-ama tu akka anak naro di sudut patuluhon. Dohot paupaton akan nasuguni roh hadiau. Saya akan membenci orang yang menyembah patung atau apapun. Bahkan sampai keturunannya ke satu, keturunannya kedua, keturunannya ketiga. Bahkan sampai keturunannya keempat roh di sudut paupaton nindaro. Akan nasuguro hadiau. Lapatan na dia. Molo tasobba dope akan asing-asing ni debata dus dui na makasuguhon debata. Ahita pe maradopon yan nakotakan sugo doro hatta. Kau kulihat sama bapak orang kau baik. Sama bapakmu kau tak baik. Kau kulihat sama mama orang kau baik. Sama mamamu kau tak baik. Hira songoni marupani tudusan na kan. Suguhian do kan mulo taboto gelekta. Ina maburjuna. Tuna turas nasing. Mulo disuruh. Ucok. Lau johoda sa. Siap. Inang tua. Namburu.
na tulang manang na dia pe. Ayolon omak nama nuru ucok belikan dulu, nggak mau aku. Sungguh dulu hatta di sini. Tuhan pun begitu. Yang lain kau sembah. Aku tak kau sembah. Ala di didok ma peri mas duau. Sudut sada 2 tulu 4. Idopet na di hapa tahun nang dia Kristenon. Mulu saya adong na sodinggan mahasa. Adong yang na mahasa te. Adong yang na mahasa te. Bapak na mate poso. Bapak udahana mate poso, bapak tuana mate poso. Diselidiki musik opung na peso ngoni mate poso. Bisa kamu dongan. Bapakku umur 34 nggak mate. Habis geleng-geleng. Omakku umur 20 lalu nggak mabalu. Orang mengatakan apa dosamu? Ele tua ni mah opukku mate umurna hampir 20. Berarti HP ndak ada apa-apa. Tapi lepas dari itu hamudokan orang merenung. Oh jangan-jangan ini berlaku. Hidup pena olo si patah. Ayo kita ngumpul semua. Datang semua ngumpul. Sian pangarat Tuhan manang dari dia. Ditentukan tempat kita berdoa. Mungkin opung kita barangkali dulu melakukan sesuatu yang tidak baik. Nina masih patah kan? Tentu mau dihita tak pola besok ini. Yang terpenting adalah dirimu. Kalau kita sudah baik sama Tuhan. Tidak ada alana di ayat 6 diuduti do muse. Alai asido rohaku di akka 6.000 akka namakka holongyau. Ay mamuse mangapuli hita. Berarti Tuhan tidak pendendam. Alai di do asidoro hakku di akka 6.000 akka namakka holongyau akan mengeredoti patikku. Ima di do di bata tu bangsa Israel. Aku memang marah kepada kalian karena kalian sudah menyembah yang lain. Aku akan mengutukmu. Tetapi ketahuilah kasihku akan kucurahkan kepada setiap orang yang mau mengasihiku. Caranya bagaimana? Melakukan perintahku. Dia mai ima patik na perjolo sahat tu patik pasapuluhon nakin. Alai nunga dihakam patik na binahin ni Jususebe sisa pului ima natajahan nakin na niluhon ni si tua si dahuruk marhite hite epistel nakin di Matius natajahan nakin marsorik-soring ima nandidok na patik raya atong mulusunguni didok ma tuhita hahulwangammu do Tuhan di Batam sian nasa ati-atem sian nasa hosam sian nasa roham. Hukum 1 sampai 4 ingin mengatakan kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap kekuatanmu, dengan segenap jiwamu. Jangan ada pura-pura bekan itu. Sekali Tuhan Yesus, tetap Tuhan Yesus. Ikut di kau saja Tuhan, kan itu. Ikut di kau saja Tuhan. Aladima hamudo kan didok mamuse dang cukupi pati palimakon ikon pasanga pemudo naturasmu. Paonopon papituhon pabaluhon. Paonopon unak ko manako. Unak ko mangalakop. Unak ko mabuno. Dan seterusnya hamudongan 1 pasapuluhon gabi didok ma atong haholongi ma dongan mucol ma dusun dirim. Haholongi ma dongan mucol ma dusun dirim.
Nakin di edeta nomor 220 sia na agak mauli. Alay boy de konsong leader. Siat dia do ditada colma. Siat dia do diboto debata nasisian nahita. Kan nakin minggu okuli mangaranapi mataku. Mataku melayang-layang. Hirana tabige adong suara kan molo dihuta hita kan molo lao hita tutobba manang natuhau makan akarura gudang ma najulu tik tidak dana kiba molo pakan si pitor lao do betong lao mangisi pakan siniba sia tebing lao mai batu si pautar tua di padang si pata dohok matu tobbak lao tu hauma adong akarura hijau do ludu inna dotong sobinoto isiran kemajuan opung do udah do inang udah do saya bireng mabuti susah kagak ketemu depe di pabuti madar manang nadia pi oh opung gue manggil gue udah inang udah nuandang be mangaranapi mataku do pak dolok alai nunga hubereng be Tuhan jauh ba mata aku memalayang-layang memandang Tuhan tuh dia Tuhan alani molo tadot Tuhan hu haholongi ho siat dia mata dana nata haholongi de bata edde nakin walu dua sia madok molo masih haholongon kan itu sia noddo ditadahalak hamu sisiaku molo hamu masih haholongan. Itu aja hamu dongan. Hidup na apostol Paulus madokon tung sura diga disosude artam. Dilioko tua kana pogos. Ale molo dang adong holong diho nol. Tunglas hosam direko. Ale molo dang adong holong disi nol. Berarti mulat holong hamudongan. Molo adong do namar hamaranggi marbadai dang olo mardame. Terus mau jadi apa? Pajupang di tanah rara di nado. Wah parjupang nah. Di pondok rangut dosa ada. Ibu do pasogi dosa ada. Ya mang daunai harutiki mangulu so olo pajupang balam manung ngamati be. Semua itu adalah bahasa iblis hamudongan. Pajupang di tanorara. Merni pimatong silisbet. Aku mimpi tadi malam melihat bapak sama bauda. Romau makna tong oto, berarti ngapa jupang BHP halahi di tanorara inna mamuse. Ngasih gabe? Kamu dongan enggak. Ayo mumpung kita hidup, marilah kita saling mengasihi. Ndak perlu dendam-dendam. Eleng ko na humacit, mula na merperibat do merbedai. Onggod mau lian padumuhon. Anggo na marhamaranggi biasa na. Hatok do pei. Eleng ko na merperibanon, ya mang. Ngeri. Ya, anggo paniaran do merbedai masih gampang, suaminya masing-masing mau kupulangkan kau. Olan hidup pas mau kupulangkan kau. Selesai be. Yang gua nomor peribat doa gujo. Dang bui mol. Tapi di sini jelas dikatakan kita harus saling mengasihi ima patiki. Sianido ditada atong mengeranapi mamataku, Tuhan mataku melayang-layang dan akhirnya kutemukan kau. Aku ingin mengatakan Tuhan aku anakmu. Hanya satu pesannya. Kalau begitu tunjukkanlah bahwa kamu mau mengasihi aku. Molo songoni hamu dongan tutu tabuma. Amata calon situa Liston. Molo satu na sugutan sebelum masuk amata balon bakal calon. Sonari amata calon Liston.
Molo sektor ono pe pabor hatok kamu. Toho may. Alay unang atong holan sektor onom haholongi hamu. Molo adong manggora opung-opung. Amang calon sitwa nami. Isa inang. Awa mang. Ay takas do hubege tiki patadaho diri amang tanggal 7 Maret. Hindi dia bagas mo. Baaw. Di sektor 7 aw. Pargiri kencana doa. Oh, sorry, pung. Gue sektor 6. Lului situam. Bahong gua dong saya ngasongoni. Satuluk mahami sudah madokon cengma amat taliston. Kan begitu. Holan habur hatat di. Kan itu. Boy do taradul ti sektor. Tapi kasih itu harus muncul kepada semua orang. Ido benda di doko kamu nakin atong, ido nakin tong tatangyak kom manasida. Anggiat boy diula sudi akaulon nai. Anggiat disadatiki tarlehon ma tohonan hasit tuoni. Kan itu, kamu dongan. Ditiktingon adong tolu dadak na sorang. Unang golam-golam geleng mi. Tanggal 21 ada baptisan. Unak kolak kamu neng makilala holong ni Tuhan Yesus. Anakmu itu pun harus merasakan kasih Tuhan Yesus. Unang tahat-tahan nih. Buwan. Tanggal 20 ada. Au ngah Yahudi di umur seminggu. Merara dope. Lapok dope. Si majujung nai hutiup. Tapi karena dia pengen anaknya segera merasakan kasih Tuhan. Kan itu. Holong doro hakku tu akan nama holong yau. Alani i hamudongan dak dana hipe ikon tapahatup ma. Asat dak dana himar hitena toras nama kaholongi Tuhani. Molo didok mesti nakin ikuti peraturan. Ayo, kalau kamu sudah merasakan kealahanku, kehebatanku, atong ihutom ma sudah aturan nah bahen. Tarajumi do pameretata wakil ni di bata nalaho mangaraduti pardalanan ni negara tahun anggiat dengan mardalan nuaing tongon pandemi COVID. Natuari 1 pukul 10.02 1.000 lebih masih Jakarta. Sebelumnya 2.000, sebelumnya 2.000, sebelumnya 2.000. Sanga do 600, ale hulan satokit do kemarin 1.000 lebih. Berarti tong do pe. Ngadong muse tong varian baru COVID 19 B117. Ater hubayak koma molomar pesta di Sopogabe. Manang di Mulia Raja, adong ma mobil terborot terpani naik keluar, hapi ma itu Roma pengumuman. Dimohon kepada pemilik mobil B117 Hagojo, varian baru. Ngagabe susah be, amudu varian baru. Keganasannya di mana? Di dok cepat menularkan. 70% dari COVID biasa. Dedok, sekarang ya bolehlah. Udah mulailah belajar pakai masker 2. Karena varian baru lebih cepat menular. Itu benar masker 2 au. Alai hubuk ka masada, asa unang songon namol tabigi suaraku. Itu aturan hamudongan. Tarajumi ma debatan yang mengkatai asa unang humasusah ho, asa tong sonak komulaulaon, asa unang papikir ho di varian barui, ngamar juta mate di Eropa ala di varian baru, unang pola to ulum ihutom ma aturan
pakai masker, selesai. Enggak usah kita susah hamudongan. Ya. Alani sonang mahita. Holong doro hakku, asi doro hakku, tuakan maka holong yau. Taulah kon mai. Tuhan akan menunjukkan kasihnya, Tuhan akan menunjukkan kehebatannya kalau kita mengasihinya. Tutu ida pangiduata. Tuhan, aku ingin mujizatmu. Tundukkan dong kehebatanmu bertuhankan aku. Tuhan nangan pakilala aku hahebatomi Tuhan. Ayo neng patudu honokku do hahebatokku. Alai au sedang paimahon holong neroham tuau. Holan itu, ayo kita tunjukkan. Holong nerohana, dan cukup holan naromar minggu. Tapi 24 jam kita harus nyatakan hanya Tuhan yang kita sembah. Kagak ada yang lain, hamudongan. Molo topu mabalu hamu, atek beta adong na topu mabalu di son titikin asalpu. Betor hatok merlojong laut tu Pondok Rangon. Mama di mana? Di Pondok Rangon aku dek. Ngapain mak? Rindu sama bapak. Atong nunga dihianati ho di Batam. Berarti kau sudah membenci Tuhan. Takso ngoni pangalau ko ni col mana porsia. Molo masih hol ho diau. Ingot ma na disurgui doau. Kan itu kan. Molo masih hol ho musedia. Ingot mana disurgui disurgui doau. Dapot to nau tu surgui ai ho peso nang madisi. At juga ribuai makatai nama tetai. Ai bana pera sugodo rohana moloro sayro. Ai sayro ho matuau. Itinggal ho gelekta. Mangalop pape ho mangalop. Roho tuau. Gano pa roho tuau. Molobur pa ni makataiban. Aku rindu sama kau pa. Molo rindu doho atong pa mate mahatopo. Asa pajupak kita datung alani roho tua gepe pajupang. Ikon mate doho. Baru pe pajupak kita. Gojo marikati menatai dang lao betu Pondok Rangon. Nah, yang gitu-gitu harus kita pahami. Unang gabili lu hapor syota mudongan. Cukup tuh, dang adong be hadumun ni namate dohot na mangulu kan itu. Aladi, ayo semangat, semangat. Kita tunjukkan kasih kepada Tuhan. Amin. Muliate ma Tuhan di pasat rohanami. Didenggan di basam natakas hupai huti utami di ngulu nami. Tuhan di bata nunga hubigi hami Tuhan hatam di minggu okuli. Mangaranapi mata nabi dopak kok ujungna cupang nabi matutuho jala hatahonom mumaau do di bata. Glas di dokoko do tu bangsa Israel naparwar kon nasida manari pari laut jala maninggal kon tano perhatubanan. Melihat matutu Tuhan las ditikyon dipengot ko nang hami hodo di bata namanguluhan perdalan ngulu nami. Jala marhiti Tuhan Yesus tung takas do pakokop mutu hami. Alani ulahonon nami matutu napinatik mi makaholongi ho siyan nasa rohan nami. Siyan nasa ati-ati nami, siyan nasa gugu nami. Jala hami pe Tuhan nahing manian masih haholongan tuak kadongan songon hami makaholongi diri nami. Tuhan di bata upasat hami ma Tuhan tuho asa ho matoktong madongani hami di perdalanan di ngulu nami. Upasat hami ma Tuhan akaruas ni huriam na di bagasan persahiton manang persihito dia pe Tuhan terlumobi ala terpapar COVID-19. Tuhan di bata pasu-pasu mak sudah nasida asa tumibu malum. Di bagasan na dua arion adong dope Tuhan natabba terpapar COVID ruas ni huriam nasohu pa buah hami dope marhite WhatsApp. Sada ama dohot dua
yanakon nasida Tuhan di bata tuho mahu pasat tami dakku boto habis sadi hari neng marujung pandemi covidon saddo Tuhan pargogoi mahami marhite todim asa toktong hupuji hupasang ngapami ho Tuhan di bata hupasat tami tolu dak dana na sorang na tertikting pasu-pasu madak danahi jala paingot nang naturasna asa di minggu 20 sada nasida boy mabuan dak danahi tupat di dion hupasat hami matuhan tuho akka keluarga na tongon marsitaunon na tertikting nang marujung ngulu akan ani haulangan na ipe Tuhan homa mangapuli homa manugar-nugari las paingo ma naso adong behadumun ni col mana mangulu dohot na mate Tuhan di bata hupasat hami matuhan roham mauliate nami ala di hari 28 minggu nasalpu go 30 tahun kuriam HKBP Cipayung Cilangkap marlas ni roha hami Tuhan ido ubahin pas upasat hami amplop tada las ni roha nami di namarulang tahun kuriamon alani ukka maroha do pikiran ni sude ruas ni huriam asa persidohot nasida Tuhan lahu pahacahaton amplop ucapan syukur ulang tahun gereja ke-30 asa anggiat marhite gerejaon saat pasu-pasu tu sude ruas ni huriam totu bahenon nami ma Tuhan disadatiki khusus permingguan lahu makalason ulang tahun patulu puluh honi alan tuho mah pasat tami asa marhasonanga kami marhite huriaon hodo napuna sa huriaon jala hodo Tuhan nama masu-masu kami Tuhan di bata anon pasahaton nami mandang amplop persembahan awal bulan ipe Tuhan ukka maruha do pikiran nami lahu pasahatoni tujolo di langgatanon rap dohot pilihan sada dua dohot pasada a sada bido dua suak songonian non dinamula pehami pasahaton nami ma sumbangan ilu manete dipitu ni jolo ni garejaon ipe Tuhan unang loas kami bosan marsorik-soring do Tuhan na manguluan sipata dongan disadatiki hami do namar sitaunon alani ukap roha do pikiran nami sude na romar minggu dipukul 0:30 asa parsidohot ambil bagian pasahaton sumbangan ilu manetek anggiat marhite Tuhan boy moru boban akasi taunon ni keluarga Tuhan di bata kupasat hami ma Tuhan negara nami presiden wakil presiden menteri gubernur wali kota bupati camat lurah kepala desa ketua RW ketua RT Tuhan di bata pasada roha pikiran nasida asa dihuton visi misi ni presiden nami lahu pahicaton kesejahteraan ni rakyat huhut mabahin negaraon anggiat gabi negara maju muse tutiki naneng ro hupasat hami ma Tuhan tuho sude ruas ni huriam HKBP Cipayung Cilangkap pasu-pasu ma Tuhan leuhon hahipason unang adong benian akan terpapar COVID-19 Tuhan di bata hupasat tabi ma asa buy ma hupasomal hami muse merminggu hami di gerejaon huhut manghuton protokol kesehatan dung 2 bulan macohot hami Tuhan hodan lako patuduhon semangat nami persidohot mendukung program pemerintah menggotap mata rantai ni virus coronaun asa tu minggu naneng ro buy ma lem turibur na muse hami lahu madohoti permingguan tatap muka pasu-pasu sude hami Tuhan perhalado ni huriam lehon sadani roh hadap pikiran asa di bagasan semangat hami terus lahu makubasi sude akaulon nami asalas merhiti Tuhan lem merhamuliam mahututu di ngulu nami hami pe Tuhan marhasonagam ma atong secara khusus hupasat tabi ma amang liston lebat turuan mamukasian sadarion lunga jongjong benasida gabe sahalak perhaladu ditongan huriam marhite calon situa atong pasu-pasu ma Tuhan
ibana lehon toktong semangat molo gudang pe akka hamaulon nani adupanna sadok tetap semangat asa marhitei Tuhan disadatiki haduan sahat mamuse tohonan situa tunasida pasu-pasu nang inang buruma dulang asa toktong didukung disemangati amangi asa marhite inangoppe boy amangon dapotan semangat lahu mangula akaulona atong upasat tami sudi akayanok kenami namar sekolah jarak jauh unang lehon kebosanan toktong semangat asa boy nasida Tuhan lulus dohot naik kelas upuji upasanga pamimako marhite anakmu Yesus amen. Marid di mahita sian buku edde nomor 242 ayat sada sahat rodi ayat 6 tapa sahat ma pilihan sada A sada B dot paduahon nadi siamunon khusus untuk amplop marsabarisma ya turhon parhaladutta marid di mahita. Yang di balkon silakan diantar ke kotak.
tatangyak koma piliata. Ali debata amanami na di Banua Kijang. Hodo haruruan ni saluhut selehun-lehun nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat habi ma siyan na nilukon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husos di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasyak kami pilihanon pati bulukon haracaw mo. Dito nga tungani huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Kijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma haracawmu. Say saut malomo niroham di Banua Tungon songon na di Banua Kijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siya pare. Se sama dosa nami songon padesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugi kontu panguncunan. Palua mahami siyan pangago. Mahamu di bagasan dame jalo mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala dipasaurkon madamena tutodim amin. Kami na marhubas di parminggot tahun dok sude pemusik song leader soundman dot multimedia pasahat tontu hita saluhut na selamat hari Minggu salam sehat. Boydo sonari dibuat formulir akan yang terdidi.